kumene uthengawo ukukufikani kuchokera ku Office of the Director of Public Officers Declarations, Audipod. Takulandani nkhani zathu okupatsani ndine sibongerezi yambo poyamba mitu yake. Katswiri za umoyo wati boma lichite mosamala pa ganizo logwiritsa ntchito katemera wa COVID-19 wa AstraZeneca. Bungwe la AU lati likugwirizana ndi ganizo loti maiko onse muno mu Africa apeze katemera wa COVID-19 mofanana. Anthu okwiya kudedza achita zionetsero zosakondwa chifukwa chokhala opanda magetsi kwa sabata zitatu. Mzamasewero nthambi za bungwe la FAM zakana dongosolo la ndalama zokwana 2 billion kwacha zimene bungwe likufuna kugwiritsa ntchito chaka chino tindizi komanso zambiri. Katswiri wa za umoyo Profesa Maureen Chirwa wati boma lichite mosamala pa ganizo logwiritsa ntchito katemera wa COVID-19 wa ku UK wa AstraZeneca. Kamba kuti dziko South Africa layimika ganizo logwiritsa ntchito katemerayu. Profesa Chirwa wati sodabwa ndi zomwe lachita dziko South Africa lomwe lati katemerayu sagwira ntchito kwenikweni paka chirombo kachitendo komwe kapezeka mdzikolo. Western Guta walemba ripoti ili. Katswiri wa za umoyo Profesa Maureen Chirwa komanso omenyera ufulu wa za umoyo a George Jobe akuganiza kuti boma lipeze mabungwe kuti awunikire bwino ngati katemera wa AstraZeneca yemwe yapanga University ya Oxford yemwe dziko lino lagula angathandize kapena ayi. Awiriwo anena izi zitamveka kuti dziko la South Africa layimitsa katemerayu potsatira umboni wakuti sakuthandiza kwenikweni pothana ndi mtundu watsopano wa COVID-19 wa dzikolo. Profesa Chirwa wati boma likugula katemerayu kamba kuti lili pampanipani kuti lithandize anthu ake. Iye wakambapo kuti mbuyomu mankhwala a HIV/AIDS anadzitsa mavuto pomwe anthu ena omwe anagwiritsa ntchito anasintha maonekedwe. Mwina kapena athandizirako pang'ono komano chiganizo ichi chokupangika chifukwa zinthu zativuta zatithina kukhala ngati kuti nangatitani zomwe zili zoyenera kuti zichitike ndizoti kukhala tcheru kuti winayo apangidwe kuti anthu adzalandire. Womenyera ufulu wa za umoyo a George Jobe wapempha boma kuti ligwiritse ntchito bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority kuti lifufuze ngati katemerayu angathandiza Malawi. Koloko amene akutithandiza akamba za katemera amene iye ndamanga bweri. Tikamanga nkhula tinakule ndi umboni, dziko la Malawi likamachita chinthu lipange ndi umboni, ndiye bungwe limeneli limationera za mankhwala. Boma lapatsa amenewa afunse kuti takufuzani kuti zili pati. Dziko la South Africa lapeza kuti katemera wa AstraZeneca sakuthandiza kwenikweni pothana ndi nthenda ya COVID-19 ya dzikolo yomwenso yafika mdziko muno zomwe zachititsa kuti liyimitse katemerayu. Malo mwa Zodiak kulilongwe ndine Western Guta. Padali pano pa mpando wa komiti ya President yona za COVID-19 Dr. John Puga wati komiti ikutsata bwino zomwe zachitika ku South Africa ndipo ikambirana kuti amange fundo imodzi. Koma muthenga wako padera la Mulungu President Lazarus Chakwera wati katemera wa AstraZeneca yemwe dziko lino lapeza ndothandiza kuteteza mliriwu ndi 60 kapena 70%. Izi ndi zomwe Chakwera ananena. Katemera amene akubwera kunoyo pali pano ndiye kuti amagwira ntchito pakati pa 60 ndi 70%. Ngakhale kuti kutere kuchepera pang'ono makatemera bena nkokwanira kuti miyoyo yambiri ikhoza kutetezedwa kwathu kuno. Kunena zoona ndi zake nza kuti chifukwa cholinga chathu nchakuti titeteze miyoyo tipulumutse miyoyo paliponsepo powonjezera pamenepa kuti tionetsetse kuti pali chitetezo chokwanira
sidafune kuti tikhale ndi mitundu ya vaccine imene ijuvomerezeka ndi mabungwe akuluakulu, kandi wa World Health Organization, kandi wa European Medicines Agency, kapenanso wa Food and Drug Administration. Komabe tipitirira kuunika kuti kodi mavaccine ofunikira kapena tinene kuti makatemera ofunikira amene tingagwiritse ntchito kuno, amene akhoza kuthandiza koposa akhale amtundu wanji, ndi kuti tikhoza kupeza makatemera otero kuthandizira dziko lathu. Bungwe la umodzi la wamaiko mu Africa la AU lati lugwizana kwathunthu ndi ganizo lopeza katemera wa nthenda ya COVID-19 lomwe ithandize kuti maiko onse muno mu Africa apeze katemerayo mofanana. Atsogoleri a maiko agwirizana izi pa msonkhano wawo wa namba 34 wa masiku awiri omwe nduna yona za nkhani kunja kwa dziko lino Aizena Mkaka yati yamikira kukhazikitsidwa kwa komiti yomwe ithandize maikowa kupeza katemerayo. Tindipotira Western Kuta. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Eisenhower Mkaka inayamba ndi kuti msonkhano wa namba 34 wa atsogoleri a maiko muno mu Africa omwe unachitikira pa intaneti unayamikira kupangidwanso kwa nthambi ya New Partnerships for Africa NEPAD kukhala African Union Development Agency AUDA. Ankaka anaonjezera kuti ku NEPAD dziko la Malawi lapindula zinthu zambiri monga machawi pothana ndi COVID-19, kupeza katemera wa mliriwu mofanana, gawo la zaulimi komanso kuchita malonda mwaufulu mdera lonse la Africa. Ndipo pa nkhani ya katemera wa mliriwu, Ankaka anati bungwe la African Union likuyikira kumbuyo ntchito yopeza katemerayu yomwe ionetsetse kuti maiko onse muno mu Africa apeze katemerayu mofanana. Ndunayi yaonjezera kuti akatswiri za umoyo aunikanso katemerayu ndipo afotokoza kutsogoloko choyenera kuchita poyang'anira zomwe zachitika ku South Africa komwe boma layimitsa katemerayu kamba kakuti sakugwira ntchito kwenikweni pa nthenda ya COVID-19 ya mdziko la South Africa. South Africa ka chirombo kamene kapezeka kanyuwani kamene kakupangitsa matenda amenewa kakukana katemera amene kapena kuti zotsatira zake si zabwino kwenikweni, ndiye kuti tsopano akatswiri pa nkhani ya zaumoyo ku bungwe la African Union ayenera kuti aunike kuti kodi ngati Africa komanso makampani amene amapanga katemera atani kuti apange katemera woti agwirizane ndi kachirombo kameneka. Katemera wa COVID-19 wautsa maganizo osiyanasiyana pomwe ena akuganiza kuti cholinga chake ndi kuchepetsa chiwerengero cha anthu pa dziko lonse, ndipo tsopano pomwe zadziwika kuti sakuthandiza pothana ndi mliri wa COVID-19 wa mdziko la South Africa. Malo mwa Zodiak kulilongwe, ndine Western Kuta. Padali pano chiwiri kwa nduna ya za ntchito Avera Kamtukule walangiza olembani ntchito kuti alimbikitse kugwira ntchito kutsata ndondomeko zopera nthenda ya COVID-19 m'malo a ntchito. Iwo ati ngakhale kampani zina zikuyesetsa kugwira ntchito ambiri akusowa uthenga woyenera omwe angadzitetezere monga kuvala maski moyenera. Lompubwe ndi zambiri. Wachiwiri kwa nduna yona zolembani ntchito Avera Kamtukule ati anthu ogwira ntchito amakhalitsa m'malo awo a ntchito kusiyana ndi makomo. Iwo ati n'chifukwa chake olembani ntchito ali ndi udindo onetsa kuti ogwira ntchito awo ali ndi zodzitetezera komanso akutsatira ndondomeko zonse zopewera nthenda ya COVID-19 m'malo awo a ntchito. Wachiwiri kwa ndunayu analankhula izi pomwe anakayendera kampani yopanga simenti ya Chayona ukasungu komwe mwazina anapeza kuti ku factory kuli malo owerengeka osambirapo m'manja komanso ogwira ntchito ena samavala moyenera mamasiki. Ndeni ngopempha anthu amene tikulemba ntchito anzathu kunena kuti tionetsetse kuti anthu amene akutigwirira ntchito akusatira ndondomeko zimene tinayikisa ifeyo ngati aboma au nduna zoona za ntchito za COVID-19, akusamba m'manja komanso akakhala mu kampani kani mu factory akutalikirana komanso akuvala mamaski moyenera. Mkulu ona zolembani ntchito ku kampani ya Chayona a Austin Mbula anati kampani ndodzipereka ndipo ikonza zonse zomwe undunawo wapeza ndi cholinga choti ogwira ntchitowa azigwira ntchito m'malo otetezeka. Feyo timagwira ntchito mogwirizana ndi boma ndi chilichonse chimene boma limatiuza timaona kukhala chaphindu pokulitsa patsogolo kampani yathu komanso kupititsa patsogolo dziko lathu pa ntchito imene tikugwira. Kupatula ku Chayona, wachiwiri kwa ndunayu anakayenderanso famu ya Lisandwa yomwe akuyendetsa ndi akampani ya Pixas Agriculture. M'malo mwa Zodiak kuno Kasungu, ndine Nowo Nkubwi. Kumchinji mbusa Thompson John Chibeta imwe ndi zaka 92 wachira kunthenda ya COVID-19 mdzukulu wa Gogoyu Shingai Chibeta watsimiza za nkhani Nkhani ndi zambiri.
Mkulu wa malo osungirako ana amasiye a Home of Hope ku Mchinji Mbusa Thompson John Chipeta, komwe katswiri oyimba wa dziko la United States dona anakatenga ana atatu David ndi mapasa awiri anamupeza ndi nthenda ya COVID-19 mkatikati mwa mwezi wa January. Mdzukulu bamboyu Asingani Chipeta ati achipeta amakhala malo odzipatula kwa masiku 10 asanawatengere pa chipatala cha Mchinji sabata yatha. Iwo ati achipeta amadwala matenda a shuga ndipo awatulutsa mchipatala ataweza kuti alibe nthenda ya COVID-19. Pakadali pano anthu okwana 11 amwalira mboma la Mchinji lokha kamba ka nthenda ya COVID-19 ndipo anthu okwana 145 mwa anthu 471 achira ku nthendayi chiyambire mwezi wa chaka chatha. Malo osungirako ana amasiye a Home of Hope anawatsekula mchaka cha 1998 ndipo pakadali pano malowa akusunga ana osachepera 700. Kuchokera kuno ku Mchinji m'malo mwa Zodiak, ndine Wilson Henry. Bungwe la Soto Sopra lapereka zigubu za mpweya asanu ku chipata cha Tcholo patangotha masiku ochepa Zodiak italemba nkhani ya mavuto omwe chipatachi chikumana nawo polimbana ndi COVID-19. Modzi mwa akuluakulu bungweli Awit Matabwa wati thandizoli alipereka atamva mavuto apa chipatachi komanso pofuna kuthandiza kuteteza miyoyo ya anthu mbomali. Pali nkhani zabodza zambiri zimene tikuziwerenga masamba anchezo ajamati social media. Nkhani zimenezi zabodza zikupha anthu kwambiri kuposa COVID. Chifukwa nkhani zimenezi zikulepheresa anthu kubwera ku chipatala nthawi yabwino. Nthawi zambiri tikuona anthu athu odwala akumabwera ali pa conditions zoti yovuta kwambiri kuti mwina tingapange reverse the situation. Futi akhali ku nyumba amamvera zimene anthu aina kukamba dziko lonse la Malawi. Choncho tikunena kuti nkhani zimene zabodzazi zimene zikupha anthu kwambiri mwinaso kuposa COVID. Chifukwa anthu ambiri akumakhala nyumba osabwera ku chipatala. Panopo tikunena pano even chipatala chathu taona mapatient amene akubwera anthu ochepa kwambiri. Olo nthawi zina kuti kuthaso even kuona kuti tifati mpasa mbino patient mankhwala aina ake akuita kumakana even OAV nthawi zina makani akukana aya mundipasa vaccine mundipasa chanchani. Tonzo kuti amva zina zake zabodza zimene anthu akukambirana masamba anchezo. Choncho tikwauza anthu onse Malawi muno kuti amene akudwala abwere ku chipatala nthawi yabwino kuti tiathandize. Chifukwa akamvera zimene anthu amene sanaphunzira za chipatala auza zinthu zabodza. Chifukwa panopo aliyesa akuoneka ngati anapanga za chipatala. Muona? Ife alisire ntchito ya chipatala kuti tiauze anthu message okwanira muno bwino. Koma anthu azambiri tisamvere zabodza zimene anthu akukamba masamba anchezo. Chonde tikafuna information yabwino tibwere ku chipatala kuti mfusi wa chipatala atiuze. Tikudandaula kwambiri futi mapatient athu akubwera atadwala kwambiri komanso enamba kukana zinthu zosiyana-siyana. Monga ngati nkhani ya vaccine. Tukukamba kuti vaccine kapena kuti katemera wa corona ndi njira imodzi imene tingathe kutetezera mapatient athu. Koma mwazimva inu mmene anthu akukambira za katemera. Ena kuti ni 666 edi the beast katemera ngakhale bwanji beast. Ife titangobwera kumene kwamba kumene kubada siku loyamba kumene timalandira katemera BCG. Siku loyamba kwamba katemera. Paka 9 months tikumalandira makatemera. Kodi kana kuti anthu afuna kutipa ife tikanaka tilimo paka pano. Katemera pali katemera mbiri amene makwisa ntchito. Nde uyu ndi mmodzi mwa iwo katemera amene akubwera kuti anthu atetezeke. Koma za katemera mazimva imene akupangira anthu. Paka even anthu ogwira ntchito za chipatala maderena akuchita kumenyedwa. Kuti fode akukaikidwe kuti ndi katemera. Apa sakatemera wa COVID wa coronavirus. Zimene zinthu zosakhala bwino. Ena members ena akuchechi ena kumakambo malalikira mipingo nditu kuti akatemera amene iyi ndi chibesti hachi 666 zizo zinthu zabodza kwambiri. So ife tikudandaula chifukwa ntchito yathu ikubwerera mbuyo anthu sakutetezeka mokwanira chifukwa anthu akumvera zinthu zabodza kwambiri kusiyana ndi zabwino. Chifukwa kuti nkhani zabodza zikupha anthu kwambiri kuposa corona. So tikanaka kuti tagwirizana tonse kamba chinthu chimodzi. Corona iyi panopo titayigonjesa kalekale koma itivuta kugonjesa chifukwa tikukhanga tikukokerana zinthu. Mona nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwa pa mukhale pomwepo.
If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Tonenso mitu ya nkhani zathu tisanapitirire. Katswiri wa za umoyo wati boma lichite mosamala pa ganiziro logwiritsa ntchito katemera wa COVID-19 wa AstraZeneca. Bungwe la AU lati ligwirizana ndi ganizo loti maiko onse muno wa Africa apeze katemera wa COVID-19 mofanana. Anthu okwiya kudedza achita zionetsero zakondwa chifukwa chokhala opanda magetsi kwa sabata zitatu. Ndipo mzamasewero nthambi za bungwe la FAM zakana dongosolo la ndalama zokwana 2 billion kwacha zimene bungwe likufuna kugwiritsa ntchito chaka chino. Anthu okwiya hadera la Airfield kudedza anakhamukira ku ofisi ya DC pa chionetsero chosakondwa kuti akhala opanda magetsi kwa sabata zitatu. Vuto lakuti ndikamba kuti transformer Eskom inaonongeka. Mnini wa konso ya dedza wati Eskom yakhala ikuwauza kuti ikonza vutoli. Chikondi Mphandeya wafotokoza. Tuokia okamba omwe adedza padedza paboma kumene kwa anthu ochuluka adakhala sabata zitatu opanda magetsi. Transformer ya kumeneku inapsa zimene kukhale kupanda magetsi sabata zitatu. Ndakhala kuyendera ku Eskom pa nkhani imeneyi koma kuti sakuthandizidwa. Ndetsolero anthu amenewa ndokwiya bwe ono console ya boma ladedza kudzakumana ndi DC kudzadandaula zati kudza zinthu zochuluka kwambiri ana kuli corona pano ana kumapita kuma video show kumene akatitengere matenda tibweretsere kuno akuba daily akukhala akutibera nefe tikufunsa kuti kapena kutima kwa magetsiku ena ku Eskom kagwizana ndi mbava kuti adzitibera ndefe mafunso amene akukhala ndithu akutikanika kuti tiyankhe ndrama zikuvuta tinagulira kuti ndiwo ta January ta February kuti mwina titikoke tithandize malingana ndi COVID ndrama zikusowa lero pano kupeza kuti ndiwo zijaonongeka kuti tithandizike zikuvuta ndeife lero tufuna magetsi atikire basi. Amen. Nyamata wanga pano daily amanyemuka monga anena abambo anzanga kukaenda kwa azinzake chifukwa chake nkhani yake pakhomo palibe magesi amasatira azinzake akaonere mpira aya akatani akamabwera kumeneko ana skulu muna anatsekedwa maskulu munanena kuti azikhala pakhomo ana akukanika kuwerenga akukanika kukhala pakhomo akukanika kuphunzira nkhani yake magesi pakhomo palibe na ife tavutika kwambiri ine ndonena muna ineyo ali sugar ndemangwala a sugar timayika mfuliji insulini ndeyo esi katiganizire nditufwa ngati insulini uzafika lero mawiki adusapo 3 weeks ndekuti waonongeka muzipatala muso sitingapita ndi corona munthu wa sugar ndikalapiteso kuchipatala. Neneli wa console boma lino ladedza kumene anthu amene wanabwera kudzadandaula iwo ananena kuti amva madandaulo anthu amene anenawa ndipo aku Eskom awauza kuti ayesetse ndipo sabata kubwera matransformer okwana asanu ndipo imodzi ipita dera limene anthu ali odandaula kwambiri. Alimena atonje boma Salima apempha boma kuti itetse vuto lakusowa kwa misika yabwino ya mbewu chaka chino kuti alimi asasiye ulimiwu. Modzi mwa alimiwu a Moses Tsamba watiuza kuti alimi ambiri chaka chino sanalime mbewu yathonje kamba ka vuto la misika lomwe inadza chaka chatha. Padali pano mneneri mu nduna za ulimi Gresham Lungu wati boma lakonza kale njira zothanirana ndi mavuto okhudza ulimi wathonje kuti ubwere mchimake mdziko lino. Joseph Masisa ndi zambiri. Alimi ena akuthonje analephera kugulitsa mbewu yawo mpaka sabata lachitatu la mwezi wa Disemba chaka chathachi kamba kakusowa kwa misika.
izi zachititsa kuti alimi ambiri asiye ulimiwu chaka chino ndipo ambiri alima mbewu yachimanga. Mmodzi mwa alimiwa m'boma la Salima Moses Tsamba atiuza kuti boma lichite changu kupeza njira zotukulira ulimi wa thonje, mbewu yomwe ili ndi kuthekera kwakukulu kutukula chuma cha dziko lino, pamene mbewu imene dziko lino limadalira ya fodya ikukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Kuna boma linende ali kuyendi subsidy ngalimene upangira ndi fertilizer. Pombe 2 mwina aso kukumbukane ku mtengo. Chifukwa mulimi akuzokundisa kugula pa ikambewu pokapoka ngati mtengo li wabwino. Upeza kuti mitengo ndiyotsika ndiye mulimiso mbewu je ndiyokwera kuti akagule zo mavuto. Ndiye boma lidabwera ndi subsidy komanso mtengo ukhale wabwino. Oluvana ka usabusile balibe umantengo ukhale bwino mulimi akagulitsa zipeza phindu kuwagula mbewu ina. Mneneri ku nduna za malimidwe Agression Lungu avomereza kuti nthambi za bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo za bungwe la FAM zakana dongosolo la ndalama zokwana 2 billion kwacha zimene bungwe likufuna kugwiritsa ntchito chaka chino. Nthambi zadzudzula bungwe kuti likusakaza ndalama komanso likulephera fotokoza amene linagwiritsa ntchito dongosolo la chuma chaka chatha. Tikaterenso tafika pa mtsizo pa nkhani zathu matisanasiyane nayinso mitu yake. Katswiri wa zaumoyo wati boma lichite mosamala pa ganizo logwiritsa ntchito katemera wa COVID-19 wa AstraZeneca. Bungwe la AU lati ligwirizana ndi ganizo loti maiko onse muno mu Africa apeze katemera wa COVID-19 mofanana. Anthu akuya kudetsa achita zionetsero zosakondwa chifukwa chokhala opanda magetsi kwa sabata zitatu. Mzamasewero nthambi za bungwe la FAM zakana dongosolo la ndalama zokwana 2 billion kwacha zimene bungwe likufuna kugwiritsa ntchito chaka chino. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Kumbukirani kusamba m'manja kawirikawiri ndi sopo komanso kutsata njira zonse zoyenerera popewa kufala kwa COVID-19. Ndine Sibongere Ziyambo makoma nonse.